Oke teman-teman, kita mancing ikan gabus lagi ya, pakai teknik pelampung, pakai umpan ikan sepat ini. Ada sambaran mas bro. Ya. Lumayan mas bro, strike pertama mas bro, lumayan lah ya. Udah layak goreng ya mas bro, umpannya masih utuh ini. Oke mas bro, kita lempar lagi mas bro, kita ganti umpannya pakai yang masih hidup. Sip. Semoga langsung sandar lagi mas bro. Ada sambaran mas bro. Alhamdulillah mas bro, dapat kocolan lumayan lah ya, udah layak goreng ini mas bro. Oke, kita lempar lagi mas bro, pakai umpan wader masih hidup ini. Kita lempar lagi ya. Ini yang satu kita lempar ke sana mas bro.
agak sambaran mas bro. Ya, lumayan lah mas bro. Ya mas ya, kita lempar lagi mas bro.